Преступленисен шучӗ чакать, анчах ӳсӗрле тунисем нумайланаҫҫӗ. Эрех ӗҫессине чакармалли майсем пирки паян йӗркене пӑснине асӑрхаттаракан комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Канашлӑва Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев ертсе пычӗ. Пирӗн республикӑра эрех сутма 684 лицензи панӑ. Пурӗ 3,5 лавккапа кафе тытса тӑраҫҫӗ вӗсен хуҫисем. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пысӑк, Раҫҫейри тӑваттӑмӗш кӑтарту. Экономика министрӗн Владимир Аврелькин шучӗпе, ку вӑхӑтлӑх пулӑм. Лавкка сечӗсем пирӗн региона ытти ҫӗртинчен каярах килнӗ. Кӳршӗ регионсен тӗслӗхне пӑхас пулсан, пысӑк лавккасем пӗчӗккисене пӗтерӗҫ. Ҫакна кӑҫал 150 лицензи сахалрах пани те ҫирӗплетет. Иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗренпе эрех сутмалли йӗркене ҫирӗплетнӗ. Часах вӑл тата та хытӑрах пулӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче эрех ярса паракан кафесен пачах пулмалла мар. Унсӑр пуҫне патшалӑх стандарчӗпе ҫирӗплетнӗ кафесемпе ресторансем ҫеҫ талӑкӗпех эрех ярса пама пултарӗҫ. Анчах хальхи пек пӗчӗк кафесем ятне улӑштарнипе йӗркерен пӑрӑнаймӗҫ. Вырӑнтах апат хатӗрлесен поварсемпе официантсем уйрӑм пулсан ҫеҫ суту-илӳ вырӑнӗ ресторан пулма пултарать. Шалти ӗҫсен министерстви шӑпах эрех уҫса сутакан вырӑнсенче час-часах хирӗҫӳ сиксе тухнине, преступленисем пулнине палӑртать. Владимир Аврелькин шучӗпе, эрех сутакан вырӑнсене пурне те хупма юрамасть. Эрех ӗҫекенсем пӗтмӗҫ, вӗсем подъездсенче, ҫурт картишӗсенче пухӑнма пуҫлӗҫ. Ҫапах та ӗҫкӗҫсен йышӗ чакни палӑрать, паян 25 000 ҫын ӗҫнине пула шутра тӑрать. Ку пӗлтӗрхинчен 20% сахалрах. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Адушкин.